Беслӕны уыд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй республикон турнир. Ерыстӕ сарӕзтой Уӕрӕсейы сгуыхт тренертӕ Зӕгъойты Рамазан ӕмӕ Наниты Оледжы номыл. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой 200 ӕрыгон лӕппуйы фондз алыхуызон уӕзы. Турнир фӕцӕуы ӕрвылаз 1994 азӕй фӕстӕмӕ. Мадзал арӕзт уыд Цӕгат Ирыстоны спорт ӕмӕ физкультурӕйы министрад, стӕй Рахизфарсы районы администрацийы хъӕппӕрисӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ацы турниры хӕцыдысты нырма ӕвзонг лӕппутӕ куы уыдысты, уӕд афтӕмӕй Хаджимурат, Гацалты лӕппу, стӕй Кудухты Бесик. Уыдон сгуыхт богӕлттӕ сысты. Стӕй ма ам Таймӕзты Артур дӕр хӕцыдис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон чи хӕцы, уыдонӕй дӕр, чи зоны, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, суыдзысты стыр спортсментӕ.